ada di mana? Lagi ada Di Marios tempat, ya. iya. Mau Tempat terapi batuk pilek katanya, Iya, soalnya iya. udah lama ya ayah batuknya ya. Mudah-mudahan sembuh ya. Tuh lagi main dulu nungguin terapisnya, katanya tungguin dulu di sini ya. Nah teman-teman, jadi Ajup itu batuknya tuh tiap malam aja, kalau siang itu jarang. Kerasanya tuh tiap malam aja, kasihan suka lama sampai berjam-jam batuk terus, tengah malam mau subuh kayak gitu. Makanya Waneng mau cobain terapi infrared di sini, mudah-mudahan sembuh ya ayah. Oke. Yang warna putih, masukin. Ya, pinter. Ini, warna ini. Ayo, hijau muda. Oke. Udah makan obat sih, sebetulnya udah diobatin gitu, dan begini gitu. Sini deh. Mudah-mudahan setelah terapi ini Ajupi nggak batuk-batuk lagi, soalnya Waneng khawatir banget tiap malam suka kebangun gara-gara batuk kayak gitu. Terus batuknya tuh ada dahaknya, kadang kering juga kayak yang sakit gitu tenggorokannya. Tuh Ajupinya lagi siap-siap, udah mau mulai terapinya. Buka dulu semua, sini sama ibu bantuin. Pijit dulu, ganti dulu bajunya pakai boxer. Ini teh udah lama teh, soalnya hampir sebulan. Mau sambil duduk. Bobo, tengkurap. Nah, gitu. Oke, udah mulai tuh. Ini udah mulai nih teman-teman tuh, sama tetehnya mau dipijit dulu sebelum di terapinya ya, pijat dulu Ajupinya. Yang enak kayaknya gini nih. Nah, gitu. Ke atasan aja. Biar tetehnya. Diantar sama Dede Una. Sebetulnya dedenya juga sama batuk pilek, cuman udah sembuh, batuknya masih ada pilek dikit. Udah ceria lagi Dede Una. Gak apa-apa, biar sembuh, biar enak kayaknya. Enggak sama Ato malah. Geli. Ngedadak pulang sekolah mau enggak, makanya enggak booking. Dede lagi apa? Mau duduk, sok sini sama ibu, mau duduk di kursi nunggu pijat ya. Dede mau pijat ya? No, mau berenang Dede mau dulu di sini Dede berenang. Gua mau. Oh, nggak berenang di sini ya? Ada bolanya. Nih, Dede pakein kacamatanya. Halo Dede. Dede coba lihat sini. Jangan dibuka dong. Halo tuh, halo. Tuh ada kupu-kupu deh. Kita lihat kupu-kupu yang di sana ya. Halo kupu-kupu. Aku mau hinggap dekat anaknya. Tuh, hinggap dekat anaknya. Bagus ya? Diam nih. Belum makan ini bayi banget. Duduk aja. Ini dihirup ya. Tuh, hirup deketan aja. Hirup itu. Uapnya. Hirup ya. Nah, hirup ah. Mati kepijit ya. Nah ini infrared itu gimana sih, jadi buat ngencarin dahaknya atau gimana? Ya kalau sinarnya untuk nganterin dahaknya, kalau misalkan ini mah untuk yang kayak masih mangkat nih Bu. Oh Nah, iya. Jadi infrarednya mah buat
nah itu di dalam yang Rena. Iya. Ya, kalau di film kita masukin itu aja ini. Oh gitu. Kayak langsung Enak ya. Terusnya punya ininya air emang ini dah. Iya lagi. Mau banget. coba. Hirup deh. Hirup. Kok jadi merah? Jadi merah mukanya. Oh. Jadi nggak bakalan yang gurih-gurih gitu makanan. Kayak rasa berbuah. Hirup ini ya. Kamu ya. Gimana perasaannya setelah dipijit di terapi inframerah? Gimana perasaannya? Coba. Enak, Enak. anget rasanya. Terus ininya wangi ya, wangi enak ya, lega. Apa sama dingin? Sama dingin mint, kayak wangi mint ya, peppermint. Dingin ini. Oh iya dingin. Sekarang lagi dibersihin dulu ya. Tuh, biar gak lengket. Pakai baju lagi ya. Nah, alhamdulillah teman-teman akhirnya selesai juga terapi infrared sama pijatnya. Sekarang Waneng mau bayar dulu dan mudah-mudahan Ajupinya pulih dari batuk-batuknya ya. Ya udah, kita ke depan dulu yuk. Sekarang kita mau pulang dulu teman-teman. Sini tuh Ajupinya udah keringetan soalnya di terapi infrared itu hangat ya, nggak panas ya. Ya udah kita mau pulang dulu ya teman-teman. Sampai sini dulu videonya. Dadah.